Elok-elok, Bang. Ma bonceng kah? Lah 2020, barek tundu-tundu lah nah. Eh, ma nyo kamanakan ambo tadi ko ah. Di Serayu alun juo tibo yo tadi tu. Ko nan sawah iyo lah umpamo lah siap batanam. Nan ladang ko sadang tabangkalai ko. Bakulah paja ko. Tak nampak sialahnyo ah. Ka mintak tolong awak kini ko ah, indak inyo ado. Caliak siko ndak ado nampak urang. Ma ka mintak tolong ko ah. Bacakak singgo jo macan, basirabuik mancari makan. Co ikolah nasib ko mancari makan di tangah hari, batenggangkan wakatu untuak pai baapo, ha. Ha, pai bajamua-jamua ka ladang, ha. Situ bana mancari kamanakan ko, indak e bi tibo tu, ha. Kama lah nyo ko. Indak e nampaknyo tu, ha. Eh, macam lah, kama lah painyo? Wah! Boleh. Eh, tangga satu, ha. Anak-anak, eh. Aduh, ni nyo main, nah. Kau apa, Bang? Sakik pinggang, Bang, ah. Lutut aku sakik, ah. Mana lari tadi? Ni lah, ujuangnyo. Kajak lagi nah. Capek lah. Olele di Kota Rajo talatak di ujuang Sumatera. Kok batele-tele juo kamanakan ko, ayo ndak bisa disuruah ka rumah. Bisuak kok indak yo kamuah, yo jo urang lain lo ka disuruah ampaknyo mah. Bakulah paja ko. Ndak nampak sialahnyo ah. Ka mintak tolong awak kini ko ah, indak inyo ado. Caliak siko ndak ado nampak urang. Ma ka mintak tolong ko ah. Jak tadi mak tibo lai? Eh, jak tadi mah. Ko lah kalansangan wak dia, di ari paneh. Yo angek ari mak. Eh, alah cak itu bana ni. Olele di Kota Raja talatak di ujuang Sumatera. Cak itu bana kalau kamanakan tak diaja, batele-tele se untuak mintak karajo. Ah, model tu lo nah. Cak iko lah nasibnyo badan. Siang jo malam mancari makan. Kok bisuak lai dapek tarubahan. Cak itu bana nasibnyo. Alih jaleh dari makan tu ah. Model tu ah bajuang. Ha, kini bitu salah lai. Pilah japuik bibik tu ah. Buliah nyak salasai lo ladang awak tu ha. Oh, nah. Pilah japuik, pilah. Lah panek ambo manunggu di siko jak tadi ha. Iyo jo ah, ka dibawo mak, nak tabaok jo Honda ni. Iyo, kalau ndak talok sorang, carilah kawan. Pilah. Lah panek bana manunggu jak tadi ah. Ko cucu manuruik lo ko. Ha, ko dapek tingga jo. Nuruik jak tadi mak. Kama awaknyo nuruik eh. Eh, bialah. Tu ndak baa. Takadangnyo ado lo berkahnyo anak ko manuruik jo awak tu, tu mah. Eh, mandeh. Baladang urang di dalam rimbo. Rajo-rajo pai bajujubah. Cak itu inyo aia nan nyo bao, ndak pandai mambaso ka awak. Babana lah ko kamanakan ko, ndak pandai bana saketek lah. Ko laweh jak tadi ko mah. Lah minum mak lah. Eh, ko ndak mangaji jak tadi ko lah tarangah den duduak siko mah. Tahu lah mak, katik anggai lah mak. Cak itu lo mambaok nyo. Nah, mak. Eh, bialah. Nan saketek ko nan rasaki ampak mah, bialah. Ah, makasih banyak kanak-kanak. Iyo, mak. Cubo mak, bak cari urang lu deh. Pilah. Buliah lah, ko ndak ko tatak amuah lu takalok siko manunggu mah lamo bana. Jan titele jo lai kamanakan. Ko ladang awak tabangkalai ko mah ha. Lah, mak. Cak itu bana kamanakan kalau di Sarayo. Antahlah. Mak ah bagai. Uriko lah. Ukur lah. Bibik-bibik ni, tai bang, dah nak salasai. Bambu bibik ni. Andak kecen, buruak jalan len. Yo, ah. Nak nyapon mak deh. Lah, kecen jalan buruak. Ah, mangan. Mojek dah. Meh jatuah dia. Piyo mojek ah, micak. Deh, bisa dah bantu anak. Ngaruh. Aduh, ka diangkek dah. Kek agak. Pai lai cocok eh becak dah ngah. Tacirik kambiang, tacirik jawi di dah. Tabibit tu hari dah. Kek cirik je ya. Cirik. Cirik aduh. Cirik ayam, tacik kambiang ai cak mamak adi tu ah. Nyo dakek dah. Dakek ni, tacik ayam ta. Acak mak adi tacik kambiang di dah ha. Cirik. Lah, sabana cirik atau bibit kah? Dapak jaleh. Ah, sabana kah? Cirik ni dah, lai saketek eh. Luang cak ah. Nyak mamak den berang-berang den nah. Bang. Cirik maleh ni, bon cirik tu deh kah? Ndak dah. Jangan ndak dah. Jauah tu. 2 kilo dari rumah ya. 2 kilo. 2 kilo nak dakek namo dah tu. Jauah namo dah. Cirik sandang-sandang tu. Tu dah bon cirik baju awak mulai. Dah sampai becak kian dah. Indak ado, ayo gak mangkek dah sek nah. Eh, tolong je dah. Cirik talok dah. Kau nyanang-nyanang cirik kin. Nah, mamak dia nyo lah panek urek lah, urek ikin nunggu-nunggu kat sini nah. Cirik mamak lah nyanang cirik kin. Cirik sandang-sandang ni. Bagai karajo ah. Okey, ya. Lah, ni pelo dah. Dah, dah, dah. Ndak, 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 dah. Lah sadang arum, ndak namuah urang naik becak deh, pole bon cirik deh ko. Bialah ndak kian. Pitih limbon. Banyak lah gaya dah. Oh, oh, oh. Eh, lalok, Mak. Ndak, ado nampak kamanakan ambo tadi? Kamanakan, Mak? Iyo, basuruah inyo tadi. Pai maanta bibit. Iyo, iyo, nyo di muko nyo dia. Iyo, si Debi kamanakan maminta tadi, suruah minta antaan bibit ka ladang tadi. Basuruah inyo mode tu. Tapi cik ayam nyo kecek kami di, buek cik ayam. Eh, mandeh. Ambo suruah nyo tadi tu maanta bibit, ndak cik ayam doh. Oh, bibit suruah antaan. Iyo. Lai imbek kami deh, antaan cik ayam cik, cik. Paparak cik, ladang. Ah, ndak ado nyo apo yang bana dah. Ndak, cik ayam yang suruah buek, kau yang buek cik ayam lah. Eh, mandeh kamanakan ko. Ni nah, muko duduak-duduak lah. Simpang lah. Adi suruah nyo ka mancari no untuak becak pamantan yang ruponyo itu nan nyo soboknyo. Mamak salah nah. Agi pantun agak kareh sih, agak manyayat hati sih. Eh, inyo itu paja ko yo, entah ka dimarehan juo umpaknyo mah. Adi suruah nan eloknyo, ah, mode tu lu nyo kawak. Ndak ka dibawa aku kamanakan surang umpak mah. Lek. Mamak, mamaknya. Mak, ni, Mak. Tidak bisa minta tolong dah. Cirik kau, kami buek cirik dah. Eh, kamanakan surang tu nan ka diaroknyo. Iyolah payah bana. Siko bana nasib. Sewa kurang, ari angek, aduh. sobok lah. Kancang di leno. Ya. Kancang di lai. Kancang di lai, yo. Kancang di lai. Jadi kancang di lai. Di sikuang lah magang. Kancang di lai. Magang. Ya, marah lah. Hari angek, penumpang tak ado. Kita tunggu kami bilang dulu kalau jalan lah. Ah, ya. Kancang lah. Jadi awal. Tak soboknyo kalau udang tu. Tak. Iyo, dak so. Iyo.